Ku marane'ỹme g̃uarã, mba'éichapa nde réra? Che ha'e hína karai ñe'ẽtépegua Kalo Cáceres, Kalo Cáceres. Moõgua nde? Che ha'e hína yvyku'igua, amo Kurukáo, Kykyó gotyo, Mbujape gotyo lado la che. Mba'épe reime hína, mba'e ne rembiapo? Ha che ahai oje'e periodista, político ko'ág̃a ameme amba'apo peteĩ dependencia-pe héra Parlasur-pe, peteĩ institución oje'e ñande tuichave atýpe g̃uarã. Ha avei repurahéi. Ah, bueno. Jekuaáma. No, no. En, eh, en realidad ndaha'éi la purahéi sino amoñe'ẽ pe ñane ñe'ẽ juky ha jasapukái arã katu vaicha javy'apa oñondive ñamyasãi pe ñane péa ñande la ñande reko, péa la ñande soberanía, pe ñande libertad. Mba'e ndegueru ko atýpe? Ha kóa che siempre che añeinvita opahápe la che irũnguéra la guarani sa'i oñe'ẽ la guarani la luchador añete aje ndeichaguái aja ñañeha'ã jajepytaso cada día la ñane ñe'ẽ og̃uahẽ aja pa entonces upéva la hi'ã ñande entonces oĩhápe la atymi la guarani siempre roju ha rogueru la ore remiandu ha la ore bandera de libertad y de lucha y de independencia upéva la ore misión. Che ha'e avei actor, director de teatro, periodista, político, paraguayo porte pa he'iháicha pa todo trabajo, pa los bueyes y pa la chacra. Ayvu marane'ỹ. Mba'éicha nde rehecha pe guarani jeporu pe tembiapoha rupi ñoha'ãnga, pukoe, ta'angambyry ha maranduha rupi, No, ymaite guive ko'ag̃aite peve? Upéva ningo che amigo, che irũnguéra pehecha hína ko ta'angamyrýi, upéva omanóta ñandehegui. La, la medio de la ikangypaiténgo, la medio de comunicación oĩ peteĩ umi otro pópe, ndaha'éiva ñande rehegua, sino pytagua po. Tres canales de televisión oreko peteĩ karai héra González mexicano. Ha upéva ha'e ndoguerekói ni peteĩ programa la, la, la ñane ñe'ẽtépe guarã añetéva. Oreko umi ota'ãnga gua'u pukarã ndaje oje'e pe upéva ndaha'éi ñane mba'e, pévango Talla, ha la talla niko peteĩ parte la ñane ñande otra cosa ñane esencia ha ñane ndaipói ha'etéma eretéma nde ha upéva katu radio-pe ndaipóri avei, sa'i oĩ la FM sa'i o sea ha diario-pe katu ndajaeséi ndaipóri la peichánte por ejemplo peẽ ABC primer diario ndaje ha ndorekói la página en guarani todos los días oguerekóarã porque ñande Peteĩ ñande ñañe'ẽ guarani ndaha'éi la castellano-pe, guaraníme ñande la ñane ñañe'ẽ upe castellano ñañe'ẽ inglés-pe ñañe'ẽ francés-pe ñañe'ẽ ñe'ẽháicha, ko ñande la ñane esencia, la ñane sustancia la la guarani, upéva la ñane ñe'ẽ la karaiete, karaive, karai'o, upéva la ore ñane ñe'ẽ ndaha'éi ñande paraguayo entonces sino América-pe oñeñe'ẽ akue yma guare, ñandénteko japyta la ikorasõkue la corazón de América Latina ojeha ha upévare. Ko'ág̃a este mitã pyahúndi ha mitãkuña pyahúndi ñañeha'ãta ñamopu'ã jey la ñane retã. Che g̃uarã oñemba'apo porã dentro de 50 años jarecupera jeýta la ñane ñe'ẽ. Pero ko'ag̃aite nahániri ko'ág̃a. Ayvu marane'ỹ. Nde mba'éicha ere ikatuha imbareteve okakuaave ha No, ha upéva, ojepysove? ha upévango mitãndi. Mitãndi porque ñandéko la ñane guarani o, o la ñande sy Originaria aja, originaria pues ha'e la ñane madre originaria, la ñande primer sy ngo de pueblo originario aja. Ha'ekuéra ngo pono omano hikuái, pono la oje'éra la avasallamiento oiko imembýpe o ombohasa hikuái la la ñane ñe'ẽ juky ha la ñane ñe'ẽ ome'ẽ la ñande pytũ, ñande reko, ñande jaikuaaháicha jaguata ko yvypórare aja. Entonces mitãre ñamba'apo arã. Ñamba'apórõ cinco generación ñamba'apo porã ojerecupera jeýta la ñane ñe'ẽ. Reikuaaukasérõ ne remiandu térã remba'eporandusérõ ayvu marane'ỹme ore renói, mokõi mokõi pokõi mokõi mbohapy irundy.